Dem go go down, you better. Dem go go down. What I say? What I say? What I say? What I say? Tell me why it is that every single time something good happens, we have to thank God. But when something bad happens, we make an excuse for his behavior. Awesome God. You want to know the truth? We don't need no God. Only free. Yeah, today we're shooting an advert for Puma, for the launch of the new AstroTurf boot that I can't remember the name of it. But that's what we're doing here today. And yeah, man, you got the lighting, neon light. It's gonna have neon paint. It's gonna have everything. Fucking mad, mad warehouse. Get me everything. So that's what we're gonna do today. You'll see more of it as we go along. So yeah, man. You need to have options, do you know what I mean? You can't put all your eggs in one basket. Maybe I've been slipping back, heading south. Car sick on a Tuesday, missing cash, blacking out, heartless in a few ways. Shit for luck, elbow shredded, I held things steady like too late. Please calm the fuck down, I'll do whatever you say. Yeah, every day me I pray, down on my knees every time me I wake. Cruising downtown Lagos, man, dem a say dem a find me for Ghana. Chilling with my. Anytime wey I see her, when I'm holding her hand, or when we're doing something, yeah. She dey tell me she dey feel, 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 oh, she dey feel the anointing. Anytime wey I give her, oh, she dey feel the anointing. Feel, she dey feel, she dey feel, she dey feel, she dey feel. Mansa, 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 mi ko, mi ko, mu akodi dansa. Nansa ni je wa mi nim da meba. Sɛ ɔdɔ wɔ hɔ a mennim da mɛba o. Na koi me die die die. Mansa mi na si kwa so a mi ba e. Zakro no du so akɔhyɛ wo nika e. Yɛpɛ si yɛ ni e. Hi guys, my name is Victoria. I'm in my second year studying financial economics and accounting, and I'll be your vice president for this year. There's nothing stopping me. Hi guys, my name is Dami and I'm a second year law student. I am the volunteer officer of the Nigerian Society. Hi guys, my name is Zina. I'm a second year law student and I'm your secretary. My job is basically to communicate between the SU and the executives. Sex, sex, baby, use the knee pad. Freaky with the sticky icky, baby, give me kitty kitty. Killer, West Side nigga. Boy, you like 98 degrees and I'm 300, nigga. Keep your feet running. I keep, keep, keep when I eat these beats. Better boy, get started. Sele, sele, sele.